Myślę, że dużo część z Was mniej lub bardziej kojarzy firmę Adata, która przede wszystkim słynie ze swoich pamięci operacyjnych czy też nośników danych, ale to także producent sprzętu skierowanego dla graczy, jeżeli mówimy o peryferiach komputerowych i dzisiaj zajmiemy się ich najnowszym produktem, premierowym. Jest to klawiatura XPG Summoner, która celuje gdzieś tam w ten wyższy segment w klientów bardziej premium. Co potrafi to urządzenie? Dzisiaj o tym się przekonamy, zapraszam do oglądania. Przy okazji w opisie tego filmu znajdziecie również promocję, więc jeżeli macie ochotę, możecie ją zakupić właśnie teraz w trochę niższej cenie. Ruszajmy! Swego czasu na kanale mieliście okazję już zobaczyć jeden produkt Adaty z serii XPG i były to dokładniej słuchawki dokanałowe, natomiast samo spektrum urządzeń jest znacznie większe i tutaj przykładem właśnie pozostaje Summoner, czyli nowa celująca w ten wyższy segment klawiatura, która już po samych ilustracjach poglądowych na opakowaniu poniekąd rozbudziła moją ciekawość, jak sprawa potoczy się dalej. A toczy się tak, w pudełku poza klawiaturą znajdziecie magnetyczną podpórkę pod nadgarstki, 9 wymiennych keycapów wraz z kluczykiem, wszystkie są w kolorze czerwonym, no i nie brakuje także papierologii oraz wlepek, nie jednej, nie dwóch, a 12, żebyście mogli zaznaczyć w każdym możliwym miejscu przywiązanie do marki. Instrukcji też nie pozbywajcie się przesadnie szybko, bo jak się okazuje, ta rzeczywiście się przydaje, więc warto mieć ją na biurku, przynajmniej przez pierwszy tydzień użytkowania. Gotowy do pracy przywoływacz prezentuje się też zacnie, z której strony by na niego nie popatrzeć. Ogólna budowa jest surowa i chyba wszystko przez ten wysunięty zarys metalowej płytki pod klawiszami oraz przetłoczenie z głęboko wciętą rolką. W oczy rzuca się także ostre, no i połyskujące wokół grafitowej reszty logo XPG. Wygląda to ładnie i całość można dodatkowo ubogacić, aby było tak albo tak, zależnie od tego, czy zechcecie zachować jednolity look, czy też podkreślić obszary służące rozgrywce. Ogólnie jednak pozostawmy jeszcze wygląd i powróćmy do podstaw oraz zastosowanych materiałów. Na górze, tak jak wspomniałem, metal, który usztywnia konstrukcję, pod spodem czarne, grubsze tworzywo, no i 4 nóżki antypoślizgowe wraz z jednostopniową, także ogumowaną regulacją. Przewód w oplocie, no i tutaj uwaga, jest on gruby, stosunkowo sztywny, a wszystko przez fakt przeprowadzenia 2 wiązek. Jedna jest odpowiedzialna za zasilanie samej klawiatury, a druga za przedłużenie USB, które trafiło na tył. Doceniam jego obecność, bo zawsze to wygodniejszy dostęp, aby podpiąć jakiś nośnik danych, czy dla przykładu myszkę, ale niestety całość jest w standardzie 2.0, gdzie od urządzenia za te 499 zł oczekiwałoby się chyba trochę więcej, nie sądzicie? A tak swoją drogą, oddzielny epizod w ogóle też należy się temu, co trafia pod nadgarstek. Stosunkowo giętka, bo wykonana z tworzywa podpórka, jest pokryta ekoskórą, no i wypełniona pianką. Pod klawiaturę podpinamy ją błyskawicznie magnesem, no i zawiera kilka gumek antypoślizgowych, więc też ma zapewnioną stabilność na biurku. Oczywiście to nie jest tak, że mówimy o klawiaturze idealnej i poza elementami wspomnianymi wcześniej pojawiają się również ostrawe krawędzie pod spodem. Może nie jakoś przesadnie, ale warto to wypunktować, a przy okazji nie zachwycił mnie także ten element wykonany z ekoskóry. Mam porównanie do innych podpórek pod nadgarstki właśnie w podobnym wykończeniu u konkurencji i uważam, że ta tutaj mogłaby być trochę lepszej jakości. Raz, że jest to jednak plastik, jak mówiłem, giętki, a poza tym sama ekoskóra jest trochę twardsza, ja wiem, sprawia wrażenie odrobinę tańszej i to gdzieś tam w kontakcie ze skórą naszej dłoni, nadgarstków wychodzi. Mając w świadomości to, co przed chwilą usłyszeliście, kreuje się obraz produktu w pewnym sensie pozbawiony tego ostatniego szlifu. I trochę boli mnie fakt, że mam podobne przemyślenia, które ciągną się ze mną od dłuższego czasu aż do teraz. No bo Summoner to absolutnie urodziwe urządzenie, z estetyczną czcionką, no i z pięknym podświetleniem RGB. Ale skoro mamy już tyle tych barw, no to czemu finalnie pozostajemy z 7 trybami bez żadnej personalizacji? Całe szczęście wnętrze nie jest złe, wręcz przeciwnie, jest bardzo dobre.
dobre. Pod nakładkami wykonanymi w technologii jeszcze ABS, niestety, kryją się już mechanizmy Cherry. W moim przypadku konkretnie jest to wersja Silver, linearna, o wymaganym nacisku 45 gramów i aktywacji na poziomie 1,2 mm. Ich praca, jeżeli chodzi o charakterystykę, jest bardzo zbliżona do Redów, aczkolwiek obniżono właśnie próg wychwycenia akcji. Zresztą posłuchajcie sami, jak one brzmią i wtedy przekonacie się, że rzeczywiście mówię prawdę. Posłuchane, więc mogę przejść do pewnych wrażeń. Mianowicie nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń do ich pracy. Pełna responsywność, solidne zamocowanie, zero chybotania się na boki. Pracują one na medal z rekomendowaną wytrzymałością na poziomie 50 milionów uderzeń. Jestem też zadowolony z innych elementów mechanicznych, które także pojawiają się na powierzchni klawiatury, jak rolka, która jest ciężka, pracuje z dużą precyzją, czy dedykowany przycisk obok do wyciszania o kliku bliźniaczym do tego znanego z myszek, co mogliście zresztą usłyszeć wcześniej. Dodatkowym atutem dla graczy pozostaje pełny anti-ghosting, jak również obecność profili czy makr, tylko że, no właśnie, znowu pojawia się to samo delikatne zakłopotanie w sytuacji. Pamiętacie, jak mówiłem wam na początku o tym, żebyście w żadnym wypadku nie wyrzucali instrukcji obsługi? No właśnie w tym momencie dochodzimy do sytuacji, kiedy ona nam się przyda, bo niestety XPG Summoner nie posiada żadnej aplikacji, przynajmniej w tym momencie. Być może na przestrzeni następnych miesięcy, tygodni się to zmieni. W każdym razie teraz nie ma żadnej aplikacji, żadnego oprogramowania, więc jeżeli zależy wam na programowaniu makr, czy też na zmianie podświetlenia, no to w 100% musicie opierać się na kombinacjach klawiszy, które właśnie w samej książeczce, w samej instrukcji zostały rozpisane. Trochę nie wiem, jak do tego doszło w zasadzie, że klawiatura za 500 zł nie ma tak istotnego elementu, którym właśnie oprogramowanie jest. Całość działa fazowo. Najpierw wybieracie profil, później Alt Fn, zapisujecie konkretną sekwencję, znowu klikacie Alt Fn i to jest ten moment, aby wybrać klawisz, do którego zostanie przypisane makro. Ile by jednak było łatwiej, gdybyśmy otrzymali aplikację, nie sądzicie? Oczywiście ta funkcja działa bezbłędnie, nagrywa nie tylko sekwencje, ale także czas pomiędzy poszczególnymi opcjami, ale no po prostu nie wierzę, żeby sytuacja miała się skończyć inaczej, aniżeli update'em tego elementu w przyszłości właśnie o dedykowaną aplikację. Myślę, że wielu graczy, którzy zdecydują się na Summonera, podobnie jak ja, będą uważali, że brak oprogramowania to zwyczajne zabijanie pełnego potencjału urządzenia, czy to pod względem programowania właśnie i dopasowania podświetlenia, więc tak, to ponownie ten brak wspomnianego ostatniego szlifu. Generalnie ciężko jednak przyczepić się do Summonera jako ogólnie konstrukcji. W codziennej pracy sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Sporo czasu spędziłem w Quake'u, sporo czasu również w grach MMO, gdzie wykorzystywałem również nagrane makra, no i do tego pisałem w Wordzie. W każdej z tych czynności klawiatura mnie nie zawodziła. Skok klawiszy przyjemny, całość trzymała się biurka idealnie, odstępy między poszczególnymi przyciskami też są naprawdę w porządku. Być może wykończenie nakładek mogłoby pozostać lepsze, bardziej matowe, no i ogólnie nakładki mogłyby być wykonane w technologii PBT, a nie ABS z tą subtelną szorstkością, która stosunkowo szybko znika, ale akurat wymiana nakładek no to nie jest jakiś wielki koszt. Wracając też do podpórki pod nadgarstki, o ile jej powierzchnia wymaga pewnej akceptacji, tak bym to określił, to akurat niwelowanie skoku między klawiaturą no i blatem oraz zapewnienie miękkości to czynniki definitywnie warte odhaczenia jako zalety. Jest zatem wiele plusów. Czysty wygląd, zgrabne oznaczenie belki funkcyjnej, dodatkowe opcje multimedialno-gamingowe, czy wyzbycie się symboli z klawiszy kierunkowych odpowiadających za regulację podświetlenia. To wszystko tworzy pewien obraz urządzenia poniekąd premium i z tym się zgadzam, tylko że no właśnie. No po prostu XPG Summonerowi brakuje tego ostatniego szlifu. Zresztą powtarzam to jak mantra od początku dzisiejszego odcinka. Z jednej strony dostajemy naprawdę bardzo fajnie wykonany produkt, który rzeczywiście podjął rękawicę rzuconą gdzieś tam przez konkurencję z segmentu wyższego klawiatur. Solidne wykonanie, markowe podzespoły, również sama koncepcja udana, ale brakuje kilku kropek nad i. I tą podstawową kropką jest właśnie aplikacja. Gdyby ona pojawiła się w obrębie tej klawiatury, byłoby naprawdę super. Teraz niestety jej nie mamy.
wybrane. Oczywiście nie uważam, że Summoner jest w tym momencie jakkolwiek wybrakowany, no bo oczywiście wszystkimi opcjami, które powinny pojawić się w aplikacji, możemy manewrować również z powierzchni klawiatury, ale jednak software jest wygodniejszy i daje taki lepszy pogląd na to, co rzeczywiście przypisujemy przykładowo pod danym przyciskiem. Także z mojej strony to jest główny minus, który powinien, myślę, w przyszłości zostać naprawiony, bo były podobne sytuacje gdzieś tam z innymi klawiaturami, z którymi miałem styczność, no i prędzej czy później jakieś oprogramowanie zostało wypuszczone właśnie, aby uzupełnić całą funkcjonalność klawiatury, a nie oszukujmy się, w kwocie tych około 500 zł nie tylko wykonanie, nie tylko solidność, ale również funkcjonalność i wygoda jest bardzo istotna. Także finalizując, jestem w stanie tą klawiaturę polecić, ale ze świadomością gdzieś tam z tyłu głowy, że prędzej czy później spłynie tutaj jakiś program uzupełniający. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać, jak zapatrujecie się na XPG Summonera, co Wam się w tej klawiaturze podoba, co niekoniecznie. Komentarze są Wasze, nie zapomnijcie ocenić filmu, rzucić okiem również na promocję w opisie. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale XCOM. Na razie!